Ef ég hugsa til þess textans, þá heyrði ég hann fyrst í jarðaför, ég vinn sem kirkjuvörður í Hallgrímskirkju. Séra Sigfinnur Þorleifsson fór með textan, ótrúlega fallegu texti, sem fjallar eiginlega já, hvað segjum, carpe diem, að nota augnablikið og njóta þess. Þessi texti eftir Hannes Pétursson og þegar ég heyrði þennan texta í jarðaförinni, þá hugsaði ég, já, þetta gæti eitthvað að ég kann rosalega vel við að skrifa verk sem að textin ekki einhvern veginn kallar ákveðið sérstaklega tímabil eða getur verið svolítið tímalaus. Ég hef svolítið gaman að þannig textum. Ég svona hef verið að tilinga mér undanfærið ákveðið tónmál. Ég fannst þessi texti liggja vel fyrir það tónmál, svona aðeins að vinna meira með það. Fljótlega eftir að verki var tilbúið þá hóaði ég nokkra félaga úr Mótutukór Hallgrímskirkju, þetta er fyrir kallakór og tenor. Hugmyndin hjá mér hefur verið undanfærið að nota þessa íslenska hrynjandi og blandinni saman svolítið við því sem ég heyri á balkanskan, þar sé Finnlandi, Rússlandi og Íslandi og öðrum löndum þar. Burtséð frá öllum landamærum, ef ég bara hugsa tónlistarlega til balkanskans, þá finnst mér vera einhver svona melankólniskur tónn sem ég heyri líka í íslenska þjóðlaginu. Ferlið yfirleitt alltaf eins hjá mér. Það mjög sjaldan sem ég sest niður og skrifa hljóðfæramúsíka því að textin mér allt. Og þegar ég sest niður og skrif eitthvað, þá ég eiginlega algjörlega búin að læra ljóðið utan að. Jú, hrynjandinn kemur yfirleitt alltaf fyrst. Og að því mér langar að textin komi skýrst til skila. Og svo fer ég að skoða ljóðið og það er sjórinn sem þarna og það kallakórinn táknar sjóinn og svo er ákveðin hápunktur þegar talum að njóta augnabliksins og það einhvern veginn engin tilvíðin að hápunkturinn með þar. Og það alls konar litir sem að hægt og rólega koma í ljós og einhvern veginn faldir í textanum. Stundum vilja hlutinni breytast og maður verður einhvern veginn að kunna að bara sleppa takinu og bara neða þetta vill flæði aðra átt og eða þetta bara vill ekki flæða og bara stoppar. Ég skal bara viðkynna það að það sem að þið fóðu að heyra og við heyrum bara nákvæmlega það sem ég heyrum.